Бөтен Татарстандағы кебек Лениногорск районында да қырылык, мында да айдан артық яңғыр яуғаны белмей. Синоптиклар алдан яшинле яңғыр була деп хәбәр итсәләр дә, ауыл халқы мындай дауылға әзер белмей. Жил шул дәрәҗәдә көчле була, менә бу түбәне алып атыр өчен берничә секундта җитә. Мындай хәлне без телевизордан гына күрә идек. Рәйсә Вәлиева ауыл китапханәсеннән ерак тормый. Дауыл башланганда ул өендә була. Жилнең ничек итеп түбәне алып атуын үз күзләре белән күрә. Ябырга бардым кухня тәрәзәсен. Тәрәзә ябыйм дигәндә крышаны күтәреп берде. Ик пробнастилар самолетка бөгешеп киттеләр. Мен әлі үзімді құрттым, үзімнің крышамнан алмасын деп. Шақсы ертлар жил дауылға бек берешмей. Медпункт, почта, китапхана, ауыл советі ғамәдәнет ертін бірләштірген административ бинағына зиян көре. Түбәні алып ташыла деп хабар келу білән, егіріп келдім. Ауыл китапханасы бұл бинаның икінші қатында орнашқан. Иң көп зиян да шунда, яңғыр сулары түшәмнән аққан. Ауыл халқы білән біз жиылышып, менә койда кем нинди клеенка табанда, палага деп аталап итинде, шулар белән тиз барада китапларны саклап калырга тырыштык. Библиотека һәм клуб өстен алып атты. Шуңа ул якларда электричестволар, утлар үзгән, яңгыр яуса куркыныч. Почта һәм сельсовет зданиесе медпункт эшли. Әмінісі Лениногорск шәһәрі биредә дауылдан яшлік спорт комплексы зиян көре. Оның да түбәсін алып ата. Ольга Пызнякова бұл вақытта әштә була. Бәхеткә түбә балалар үстіне келіп түшмәді дей ол. При таком дәрзе протопила зал. Яңғыр шоқты яуды, бір спортзалға су кірді. Біздің қонақханада қазір көп бала яши, Перімнен де бар. Олар дауыл башланға стадионнан қайтарға шығалар. Шул вақытта көз алларында жил түбәні алып ата. Спорт комплексының түбәсін 2015 елда япқан болалар, әсуғышлыдағы административ бинаны 2016 елда капитал түзіклендірәлер. Демек, гарантия білән қазір ясап болмаяшақ. Жерлі хакимият ремонт үшін оқша зей башлаған енді, яқын арада ішке кірішешекләр. На данный момент ведутся подсчеты. Қазір келген зиянның көлемін белгілейбіз, смета тұтырабыз, ремонтны башқарашақ подрядшын да белгілейбіз, материалларны барлайбыз, республикаға да хат язашақбыз, бәлкі аннан да ярдәм болар. Күшлі жел һәм яшінлі яңғыр башқа районнарда да болған. Әлмәттә дауыл ағашларына тамыры белән куптарған, ишек алларын су басқан. Бәхеткә зыян күрүшеләр юк. Лениногорск районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа ғасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттіріп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.